الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل صلاة مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شافينا رسول صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم مسمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كسب أنوار بن حج اسماعيل البنجري إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني وإلى روح مشايخنا وإلى روح الشيخ العالم العالمي ابن حجر العسقلاني وإلى روح مشايخنا ومعلمين ووالدين وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي علينا وإلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا الآخرة وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول الأمور إلى فوق المياه بصحة كاملة وعافية كاملة لعلي كلمة الدين والإخلاص والصدق ولكن ولا يعذبنا ويهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا ويهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات يا رب الأرباب وعلى كل ما نوى بصلاة الصالح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الدهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 94 di Piantah, nomor 4 hadisnya tentang salat orang nang musafir. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Jadi Anas nang menyampaikan hadis ini. Jadi asalnya adalah Anas bin Malik ditanya seseorang sahabat, kemudian dijawab oleh Anas bin Malik dengan kelakuan Nabi Muhammad. Itu ngarannya hadisnya fi'liyah. Jadi hadis itu ada fi'liyah, ada qauliyah, ada fi'liyah, ada taqririyah, sampai kana ahwaliyah, hal ihwal Nabi Muhammad, kemudian sampai kana hadis qudsi. Nah, ini yang disampaikan Anas bin Malik berarti hadis tentang fi'liyah Nabi Muhammad di perjalanan musafir. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ujar Anas bin Malik idza kharaja masirata salasati ayyam amyalin aw farasikha shalla rak'ataini. Kana Rasulullah adalah Nabi itu idza kharaja apabila keluar untuk musafir. Sampai perjalanan Nabi itu masih rata salasati amyalin, sampai perjalanan 3 mil. 3 mil. Nah, kita kan paham tuh mil-mil tuh rancak kita rajin kilometer pal. Ini yang di Amerika, di Eropa nih dipakai orang kata-kata mil. Jadi kalau bahasa mil itu bahasa Arab orang Arab tuh apabila tuh mata memandang ke mana tujuan jarak jauhnya itu asal buminya tuh kayaknya rata aja. Dan kada ada pepohonan karena melihat seseorang di situ karena nah orang nang datang itu kada pinandunya apakah lalakian bibinian 1 mil jaraknya teman-teman kada pinandu lagi tuh. Au farasikha atau satu riwayat pulang ini hadisnya syak bila ada kata-kata au di hadis itu syak ngarannya berarti apakah nang disebutkan tadi kisahnya salasati amyalin au farasikha atau 3 farsakh. Berapa gerang jar? Nangaran 3 parsah atau 3 mil tadi sama dengan 5 kilo setengah. 5 kilo setengah, 5 pal setengah, 3 mil ngarnya. Atau 3 parsah tadi sama dengan 5 kilo setengah. 5 pal setengah. Berarti mulai mana ya? Mulai Lumburaya atau mulai kita berduduk saat ini di masjid itu paling-paling karena kurang lebihnya sampai di Bundaran Bungor tah. Ulun lihatnya dia ada di Google dah. Oh jangan sampai ke sini sekalinya 5 kilo nih. 5 kilo setengah.
atau batarus sedikit lagi misalnya kepada bundaran atau simpang pengarnya tak parak saluran situ misalnya tak, itu sudah sampai salah satu amyal lah atau salah satu farsakh. Nah, ujar Anas bin Malik, Nabi Muhammad itu bila mengadakan perjalanan sampai 3 mil, Nabi itu mengqasar salatnya. Nang asalnya 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nang asalnya salat Isya 4 diqasar menjadi 2. Nang asalnya salat Zuhur Asar itu 4 rakaat diqasar diringkas menjadi 2. Itu bolehlah, boleh ketika di perjalanan. Sampai mana jaraknya perjalanan? Nah, menurut teks hadis ini sampai 3 mil, sampai 3 parsah perjalanannya. Tapi mun katarangan di kitab ulun nih lah, itu batasannya itu kalau kata-katanya tuh maskuk fih jelas, artinya diragukan masalah batasan jaraknya itu. Nah, jadi kita jarak kada kawa mengambil dalil ini kada kawa. Mun hadisnya sahih, cuman batasannya itu nah nang kada kawa diperpagangi dahulu tah. Ada yang berpendapat kayak inilah, bila orang telah mengadakan perjalanan misalnya sampai 86 km atau 86 km, itu karena bila sampai 3 mil atau 5 pal setengah tadi berarti sudah kawa mengqasar. Jadi kita berperjalanan tujuan ke mana, misalnya ke Banjarbaru misal tak. Nah, kita misalnya lewat bundaran Bungor sudah, nah kita misalnya mendengar ajan, misalnya di situ ada ajan Zuhur, mengqasar Zuhur mulai Bungor situ boleh jar. Ada yang mengatakan mulai situ maksudnya mulai 3 mil hanya boleh misalnya. Nah, tapi kebanyakan ulama yang berpendapat mengqasar salat tadi sudah diperbolehkan dengan sudah melewati batas desa kita. Batas kampung di mana? Desa Lumburaya di mana? Nah, di batasan Mibel dan itu lah. Ya lah. Atau misalnya kita jalan hilir bang, jalan mana jalan? Ada parak rumah ulun bah. Atau Imaratul Madinah, atau bangunan-bangunan misalnya kalau bahari itu batasan kota itu apa? Batasan desa itu ada figura apa? Figura jar. Gapura. Mulai situ jar. Berarti ada tulah pendapat nang itu. Nah, bila pendapat nang mengambil hadis ini tadi, nang mengambil hadis Anas bin Malik, itu pendapat jar ulama Daud Zahiri atau Zahiriyah. Itu kada boleh dipakai aja lah. Bila bangaran Daud Zahiri, ulama fikih kalau tah, itu jangan dipakai keterangan sedin. Kebanyakan kada sesuai lawan jumhur ulama. Sampai-sampai Daud Zahiri itu memadahkan nangaran daging babi haram. Kan disebutkan situ walahmu khinzir di Quran, tapi jarnya balawit babi halal. Tutulangan babi halal berarti. Nah, itu Daud Zahiri itu pendapatnya lah, makanya kada kau diase. Asal tahu aja kita tah. Jadi mengambil hadis ini nang padahal tadi masykuk di dalam batasan itu tadi adalah nang mengambil pendapat adalah Daud Zahiri. Adapun jumhur ulama kada. Jumhur ulama mengatakan bila sudah batas desa sudah terlewati berarti boleh sudah kita mengqasar. Orang menjama tuh kata jala, kita di perjalanan tujuan misalnya 100 palan lebih. Nah, kita di perjalanan sudah melewati batas kampung kita, boleh sudah menjama. Mulai kampung sini nah sampai ke pasar rantau situ. Berarti kawas sudah karena tujuan kita akhirnya apa? Banjarmasin misalnya. Boleh berarti udah. Nah, sampai apabila kita jar kisahnya nang kita nih lah mengqasar menjama tadi sampai mana batasan kita. Nah, karena status musafir ini harus diketahui dulu. Kita berstatus musafir apabila masih belum sampai bulik lagi ke kampung kita. Sampailah kita ke kampung sudah, ada sampai lagi, hanya tinggal semana, hanya tinggal seminuang, berarti masih boleh menjama mengqasar. Menjelas kalau lah. Padahal 4 bulik jar, ini memang 4 bulik tapi masih belum terlepas lagi anu ngaran status musafir kita nih. Nah, bila sudah sampai di kampung kita, berarti kada musafir lagi. Hanya di Tamberangan lagi masih boleh lah, berarti masih boleh lah menjama dan mengqasar salat.
Atau misal pulang nabejar, bila kita sudah sampai di tujuan kita, tujuan misalnya Surabaya, kita hendak menetap di situ seminggu atau sama misalnya apa? Paling 1 mat 4 hari, nah berarti kada boleh lagi jua mengkosar menjama tadi. Tapi pun masih mukimnya itu 2 hari aja, berarti masih boleh. Nabi itu jar Anas bin Malik apabila perjalanan sampai masirata salasati amyal au farakhisa itu shalla raka'ataini, Nabi salat 2 rakaat. Bolehlah berarti dah. Udah. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini oleh Imam Muslim. Nah, ini ketujuh nah, siapa nang ketujuh di perjalanan. Nah, ada ngarannya dispensasi dari Allah Ta'ala. Artinya kita sembahyang asalnya 4 rakaat jadi 2. Nang asalnya sholatnya di waktu masing-masing, nang asalnya misalnya Zuhur ya zuhur jua, asar ya asar jua, kemudian digabung, nang zuhur digabungkan ke asar. Nah, misalnya zuhurnya kaina dulu digawinya, kaina menggawi di asar, itu ngaran jamak takhir. Atau misalnya jamanya ditakdimakannya zuhur berarti digawinya, kemudian asar pulang berdirinya. Nah, itu bergabung jamak ngarannya. Kemudian tadi ada pulang satunya ngarannya adalah kasar. Nang kasar itu apa garang jar? Maringkas nang asalnya 4 menjadi 2. Insyaallah jelas saja itulah. Tapi niatan musafirnya tadi kada semata-mata hendak bajajalanan. Tamasya kada diasejar. Orang musafir tapi niatan hendak berekreasi, hendak bertamasya saja, itu kada boleh mengqasar salat. Kemana tujuan? Ke pantai asmara. Apa? Rekreasi. Nah, boleh mengqasar? Ada kawan. Hendak ke mana? Pantai Batakan. Apa? Ziarah. Nah, kada apa-apa berarti. Bulikannya hanyar ke pantai. Nah, ke mana? Tangkisong. Apa? Ziarah. Bulikannya cari wakare. Ada kalau ziarahnya? Ada. Jadi haja. Asal jangan lah mulai benua dasar baniat hendak rekreasi haja. Ada kawam mengkasar itu aja. Apalagi tujuan misalnya hendak maksiat, kada boleh jua menjama, kada boleh mengkasar, kada boleh. Napa tujuan maksiat? Aku jar hendak mancuntan di kampung orang. Oh, malingnya alim mah. Rupanya malingnya panyumbahyang jua. Jadi waktu hendak mancuntan di perjalanan basingga di masjid sembahyang dahulu. Oh, malingnya penyembahyang masih. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini oleh Imam Muslim. Tapi kebanyakan ulama lah memadahkan atau jumhur ulama mengatakan bahwa mengqasar salat tadi tujuannya itu adalah sampai 86 pal setengah. Ingat dapat mengqasar. Cuma ada junang berpendapat 64 pal, ada aja juga. Sampai pendapat Daud Zahiri tadi tah lah, pendapat nang jangan biasa tadi tah. Ujar Daud Zahiri, lamun kita tuh keluar pada kampung kita ada bisin kabun misalnya ke kabun situ, berarti jar di kabun situ boleh mengqasar. Makanya kada kok dia situ. Kada kok diikuti pendapat itu tah. Bisin kabun didulang di Pelokotil. Kabun apa jar? Tarung kah, limau kah? Pas kadulang sembahyang asar, pas ajan nih. Nah, kita membawa perangkat sholat, kita ada di situ tempat gesan berwudu, boleh mengkasar, boleh jar Daud Zahiri, tapi itu pendapat jangan diasih. Asal tahu aja tah. Bila ada yang menggawe itu berarti lain pendapat kita eta. Lain jumhur ulama lain.
Kemudian hadis nang nomor 5 lah ulang. Wa anhu daripada Abdullah bin Abbas ulang radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami keluar musafir dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Madinah ila Makkah. Mulai Madinah ke Makkah. Berapa yo jaraknya yo antara kota Madinah lawan Makkah? Ada yang berpendapat 450 kilo. 450 pal. Ada yang berpendapat itu model kayak atau yolah mulai Banjar Sampit tuh yo 500 pal itu Sampit dah. Belum lagi ke Samuda, belum lagi ke ujung pandarannya. Jauh itu. Berapa jam lagi kita? Dari dari Madinah ke Makkah 5 jam. Lawan istirahatnya ada yang 4 jam. Nyerah sampai Nabi Muhammad pang bahare mulai Makkah ke Madinah samingguan nya sampai nang Thala al-Badru alaina tah. Yang disambut orang-orang Madinah tah. Hijrah dari Makkah. Kenapa jadi lawas? Karena Nabi Muhammad diantaranya jalan sini tuh kada nang kujur tuh kayak nang jalan nang asal tuh kada. Mun jalan nang kayak biasa dilalui dapat orang kafir mencari. Nabi baliok-liok berliku-liku bazigzag. Kemudian sambat di dalam gua ya kalah betabun tuh. Jabal Napajar, Jabal Sur kalah. Garsur. Kalau di Gua Hira Nabi Muhammad khalwat. Kalau di Garsur Nabi Muhammad bersembunyi daripada kejaran orang-orang kafir. Waktu hijrah. Siapa nang mana Abu Bakar Siddiq. Siapa nang tinggal di Makkah, tempat pembaringan Rasulullah, Sayyidina Ali disuruh berdiam. Bakalumbun bata tapihan salimut nang biasa dipakai Rasulullah. Jadi orang kafir nang di luar menungguin dikira Nabi Muhammad masih di Makkah. Sayyidina Ali. Padahal resikonya apa nah? Bursiah orang kafir tuh masuk langsung menimpasi siapa nang kena timpas Sayyidina Ali. Tapi rela demi Rasulullah. Sahabat bahare. Dan dia amanahi Nabi Muhammad pulang menjar Nabi Muhammad. Ikam ma'alilah di antara tugas kamu tunggu di sini apa? Badudik hijrah. Ikam kaina bilanya ada orang yang menagih kaina barang lawan ikam jurung. Karena saat itu jar Nabi Muhammad banyak diamanahi oleh orang-orang Mekah barang-barang harta. Sampai bergelar Al-Amin pang. Al-Amin itu apa? Terpercaya bila dia andaki barang kada mau memakai pasti menjaga mengembalikan pulang. Bahkan biasanya tuh terpercaya Nabi Muhammad, orang nang hendak membunuh Nabi Muhammad tetap dipercaya. Padahal nyata tahu, oh nang cagar mamati aku ini orangnya, padahal hartanya di tanganku. Tetap Nabi Muhammad kada mampir. Kembalikan jalan Nabi Muhammad nang Sayyidina Ali. Kenapa Abu Bakar Siddiq nang dibawa Rasulullah untuk hijrah? Karena Abu Bakar ini banyak kenalan, orang sugih, orang terkenal, orang bernama. Bawa ke kampung orang banyak nang pinandu. Pas saya. Siapa nang kenal Abu Bakar Siddiq di Madinah? Banyak. Itu nang dibawai. Jadi ini bagus aja lah. Kita berperjalanan siapa nang dibawa nang banyak diketahui orang. Cuman jangan hendak minta jamu di perjalanan kan. Nah, minta naik akan, minta beri makan elan orang kan ada kait tuh niatan enggak. Kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kami keluar beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jar Abdullah bin Abbas minal Madinah ila Makkah, mulai Madinah ke Makkah tujuan fakana yusalli raka'ataini. Nabi Muhammad selama kami di Makkah tadi sembahyang nang asalnya 4 menjadi 2 aja. Zuhur 4 2, Asar 4 asalnya 2, Isya 4 2 ulang. Hatta raja'na ilal Madinati, sampai kembali kami ke Madinah pulang. Berarti berapa lawas itu? Selama di Makkah itulah Nabi Muhammad mangkasar. Maringkas nang asalnya 4 jadi 2 tadi. Nah, kayak itu kita juga teh. Kita kada di kampung kita, kada di benua kita, di benua orang kita mangkasar terus kisahnya.
Nah, tapi menurut jumhur ulama tadi lah 4 hari. 4 hari aja di banua orang teh. Mukim di banua orang 4 hari, selama itulah masih boleh menjamak dan mengqasar. Hatta raja'na ilal Madinah. Nah, muttafaqun alaih wal lafdhu lil Bukhari. Lafaznya itu menurut Imam Bukhari. Kemudian berikutnya nomor 6, wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala, aqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 19 yauman yaqsuru. Daripada Abdullah bin Abbas pulang bahwasanya Nabi bermukim 19 yauman, 19 hari, yaqsuru, beliau mengqasar salat. Wa fi lafdin, pada satu lafaz yang lain, bi Makkah, jadi kata-katanya aqaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, tambahannya adalah di Makkah. Nah, berarti Nabi Muhammad bermukim di Makkah. Berapa hari? 19 yauman, 19 hari mukimnya. Rawahul Bukhari, meriwayatkan hadis ini Imam Bukhari. Wa fi riwayatin, dan di dalam satu riwayat yang lain, li Abi Dawud 17, 7 hari. Kenapa jadi berlainan? Ada yang memadahkan 19, ada yang memadahkan 17. Jadi mun digabung hadis ini jelas kayak itu kisahnya nih. Nabi Muhammad totalnya datang sampai bulik dari Makkah tadi, pamaraan sampai bulikan dihitung 19 hari. Tapi di Makkahnya itu berapa hari? 17 hari. Ya kalah. Seharian maraan, seharian bulikan. 17 sampai 2, 19. Saya kita ke Makkah berapa hari garang jar? 12 hari. Potong 2 berarti 10 hari ya kalau di Makkah Madinah dah. Nang umrah dah. Di perjalanan sehari. Apalagi transit dahulu ke Dubai. Marahannya ke Dubai, bulikannya ke Dubai. Tak murah, Bang. Entah larang nih ya Garuda. Makanannya cocok, hotelnya makannya cocok, pulangan. Ini kada negara orang, makanan orang, tapi nengaran parut lapar dimakan taruh saya. Jangan anak memati diri lah. Atau bersama apa karena asa cocok mulai benua, ental jeruk lah. Ada beta salah lagi. Nah, perlu kita fit awak kita, apalagi bahagia inilah perlu fit. Awak tuh perlu fit. Perlu makan berarti. Vitamin disangui. Karena orang bahaji bawa umrah itu amalnya tuh amal badan, bergerak nayanya. Adapun amal bacaan itu nang nomor 2-nya aja. Ya kalau bila tempat sampai di sini apa nang dibaca ada. Sampai rukun sini ke rukun sini ada nang dibaca, tapi sebenarnya mun kada dibaca Pak, iya sah-sah aja juga. Nang penting awak mengulilingi Baitullah misalnya, nang penting karena sofa kamarwah ini ada lari-lari kecil diantaranya. Bacaannya Pak kada jadi masalah, itu sah aja. Paling berniat ihram kan itu. Itu Bang, haji teh umrah teh. Gawian awak lapah lah lapah. Jadi hebat orang-orang ini lah, sampai mengeluarkan beberapa ratusan juta duit dah. Ada haji ngarannya apa ngarannya tuh? Visa Furoda. Sampai lu takoni kawan tadi nang Bapak bahaji Furoda tadi, berapa jar duitnya? Sampai 290 juta dia. Kalau dahulu dia masih 230 masih. Ada dia pulang visa amil lah. Berapa jar duitnya? 180. Oh. Tapi jadinya aku kada wani menggawe nang 180 tuh jadinya. Kalau
Wa fi labdin bi Makkah tis'ata asyara yauman. Sama juga lah kayak rukun sembahyang, ada yang menyatakan 13 rukun, ada yang menyatakan 17. Di mana kurangnya? Maka 17 tadi jadi 13. Oh, sakalinya tumak ninah belum dibuat per rukun. Rawahul Bukhari, meriwayatkan hadis ini oleh Imam Bukhari. Wa fi riwayatin li Abi Daud, menurut riwayat Abu Daud pulang apa? Sab'a asyarata, sampai 17 hari. Wa fi ukhra khamsa asyarata, ada pendapat lain pulang sampai 15 hari. Walahu an Imran bin Husainin, kemudian pendapat itu daripada Imran bin Husain sampai sama niya asyarata, 18 hari di Makkah. Mulai Madinah, Bang. Jadi selama itu jar Nabi Muhammad mengqasar salat. Ini keterangannya tuh. Cuman ini mentahannya lah. Jadi ini mentahan hadisnya, mentahan ngarnya. Jadi mun ada nang masak itu para ulama fikih nang masak ujar jumhur ulama tadi mun hendak bermukim itu 4 hari aja batasannya. Nang boleh mengqasar menjamak lewat 4 hari seadanya salat. Johor di Johor juga, asar di asar juga, kemudian yang Johor tadi 4 rakaat juga, kada boleh lagi mengqasar. Lamun sudah batasan lewat pada 4 hari kita bermukim di kampung orang tadi, karena boleh pang tujuan juga pulang deh. Dan pahamnya kalau telah masalah menjamah mengqasar tadi itu. Kemudian walahu, bagi Abdullah bin Abbas ulang. An Jabirin, daripada Jabir radhiyallahu anhu, aqama bi Tabuka 20 yauman yaqsuru salata. Beliau Nabi Muhammad bermukim di mana? Di Tabuk. Di Tabuk. Ini perang Tabuk. Kalau kada salah ini perang terakhir yang dilaksanakan Nabi. Berapa hari di Tabuk? 20 yauman, 20 hari. Perangnya tadi di Tabuk tadi bermukim. Yaqsurus salata, selama di Tabuk itulah nang selama 20 hari itu tadilah Nabi Muhammad mengqasar salat. Bila sampai kana Johor dikasar Nabi, asar dikasar Nabi, isya dikasar Nabi. Wa ruwatuhu siqatun, sedangkan riwayatnya ini adalah siqat, kuat. Lah siqah itu kuat. Illa annahu ikhtulifa fi waslihi, melainkan bahwasanya ukhtulifa diperselisihkan fi waslihi pada sampainya. Nah, kemudian di antara fikih hadis ini adalah bahwasanya sah ikutan orang nang mukim kepada orang musafir tanpa makruh. Tetapi orang mukim tadi tetap sholatnya 4 rakaat. Dan inya misal 4 nang musafir 2 rakaatnya karenanya mengqasar sholatnya. Nah inya berdiri setelah salamnya musafir nang 2 rakaat tadi. Nah jadi kayak itulah boleh orang musafir, misalnya ada habaib datang ke kampung kita berceramah apakah karenanya habaib orangnya bagus pulang, nah kita suruh jadi imam. Sidin musafir kada? Musafir. Mengqasar kada? Mengqasar. 2 rakaat kada? 2 rakaat. Nah kita jadikan sidin imam. Bila sidin 2 rakaat, sidin salam, kita jangan 4 salam. Tapi kita berdiri menambah 2 rakaat karena kita kada musafir. Ya kalau lah. Jadi siapa sama malam nang datang nang pas Johor berjohor tuh. Jalun ana jar sidin apa? Ana mengqasar jangan ada apa-apa jalun. Nak mengqasar tuh. Pian mengqasar 2, kami tetap 4 di belakang nang orang kampung sini tah. Artinya kada apa-apa tuh lah. Kalau mesti orang nang jadi imam itu harus tamam 4 rakaat, orang-orang kampung kada. Bisa saja orang musafir menjadi imam. Inya 2 rakaat, makmumnya 4 rakaat. Setelah inya 2 rakaat salam, makmum melanjutkan 2 rakaat. Menyempurnakan 4 rakaat dihinya. Dan jelas setelah
Kalau kayak tupang nyer pulang nih. Ada kasus orang nih lah baniat musafir ke mana tujuan? Ke Banjarmasin. Boleh lah Mangkasar, boleh berarti. Sampai misalnya di Binuang. Waktu Johor sembayangnya apa? Mangkasar. Nah asalnya Johor 4 rakaat tadi di Kausarnya menjadi 2 salam nih. Ternyata sampai di Binuang tadi inya babulek pulang. Jadilah ka Banjar, kada jadi. Mun aturannya tah mun sampai di Binuang masih belum masuk jar jumhur ulama. Tapi inya tadi niatnya hendak misalnya nak ke Banjar, tujuannya sampai tadi tahu-taunya sampai di Binuang setelahnya sholat zuhur 2 rakaat kembali ke kampungnya. Kayak apa sembahyangnya tadi nang dilaksanakannya 2 rakaat saja, apakah di qadha atau di i'adah dibulekikah? Jawabannya kada lagi. Karena kada bisa ngajak. Sampai di Binuang anak tujuan Banjar dan sekalinya apa ada telepon, ada berita bahwasanya keluarga kamu meninggal. Bolehnya kada jadi. Nah, ternyata inya tadi sudah mangkasar sholat zuhurnya. Apakah mau ulang sholat zuhurnya? Jawabannya kada. Biar aja sudah. Karena kada baniat juga anak babulek kah. Kada istilah mulai kampung tadi tuh anak babulek mulai Binuang kada. Ada mempermainkan kepada Nomor 8 pulang hadisnya wa an Anasin radhiyallahu anhu, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam itu idza irtahala qabla an tazigha syamsu, apabila irtahala berangkat Nabi nih qabla an tazigha syamsu, sebelum gelincir matahari, sebelum waktu zuhur Nabi tulak beperjalanan, akhara zuhra ila waqtil asri, Nabi mengakhirkan sholat zuhurnya sampai kepada waktu asar. Berarti jamak takhir. Nah, ini kisah Nabi Muhammad jam 9 misalnya atau jam 10 pagi berangkat silin. Atau kita contoh tulak kita jam 10 atau jam 11 belum waktu zuhur lagi berangkat. Sakalinya apa? Sampai di Sungkai situ nah orang ajan zuhur, Allahu Akbar Allahu Akbar. Tapi tujuan misalnya Banjarmasin kah? Atau tujuan misalnya Palangka kah? Nah, inya kada menggawi zuhur tadi lagi, biar aja berlalu. Biar dahulu. Inya menggawi cuman di waktu asar aja kena. Nah, itu ngarannya jamak takhir. Jamak takhir. Tapi kalau kada salah di fikih itulah syarat-syarat jamak takhir. Di waktu jamak takhir nang pertama itu nah, nang di waktu zuhur nang sampai itu dah kala Allahu Akbar Allahu Akbar. Itu jangan sampai habis waktu zuhur kada ada berniat anak menjamak takhir. Harus ada. Kan waktu zuhur panjang nih. Kita di perjalanan mendengar orang ajan ada tagaritik di hati kita, aku anak manggawinya di asar aja karena iya aja dulu. Sudah masuk niat. Nah, kayaknya sampai di tempat tujuan tadi jam berapa sampainya jar? Jam 5 hanya sampai di sana. Nah, zuhur belum tagawi lagi, gawilah di situ jamak takhir. Bila jamak takhir pun di fikih lah boleh berdahulu zuhur atau boleh berdahulu asar. Lah kada bertartib kayak di jamak takdim. Kalau jamak takdim nang didahulukan sholat nang dahulu nang ada. Misal orang menjamak takdim misalnya waktu zuhur apa nang didahulukan asar berdahulu kada boleh. Harus nang didahulukan tu zuhur. Hanyar bila salam daripada zuhur tadi berdiri pulang asar pulang. Atau misalnya maghrib lawan isya, napa nang didahulukan? Maghrib dahulu, hanyar isya. Lah bila jamak takdim. Nah, adapun jamak takhir itu kan misalnya jamak takdim itulah jangan bala lambat. Kita menggawe zuhur kala salam sudah salam. Kadu tapi bewirit-wiritan ya, berdirian pulang apa? Pamat pulang.
Allahu Akbar, asyhadu sampai la ilaha, anyar gawe pulang asar. Jangan jarak laut jauh tuh jangan, apalagi sampai jarak sampai 2 rakaat kita sholat misalnya, itu sudah mualat habis kena. Jadi berait kadu sa wiritan dah lah. Kadu sa mangqabliyah ba'diyah gin kadu sa dah lah. Oleh qabliyah juhur. Apa ba'diyah juhur, qabliyah asar kadu sa dah lah. Ini bahasa aja karena di akhirnya. Nah, tapi karena bila jama' takhir kayak ini tadi nah, Nabi yang dilakukan Nabi nih, itu menjama' takhir boleh kita menghurufakan. Misalnya hendak badhulu asar silahkan, juhur badudik silahkan. Selama masih aman waktunya, kada habis waktu asar. Kemudian pulang misalnya hendak bawirid kadhulu tontong misalnya bajuhur tadi, hanya doa, hanya berdiri pulang basar, kada apa-apa juga. Kalau jama' takhir lah. Tapi bagusan mana jarak antara jama' takdim jama' takhir? Bagusan jama' takdim kita. Tapi kalau orang di Makkah waktu di Arafah itu jama' takdim juhur lawan asar nang 9 Dzulhijjah. Itu pang anjuran di fiqih lah, menggawinya juhur kemudian berdiri pulang asar pulang. Nah, kemudian di situ kan ada khutbah di Arafah. Adapun karena bila sudah beranjak daripada Arafah menuju Muzdalifah malam 10 Dzulhijjah, malam hari raya, kan itu posisinya di Muzdalifah nih. Nah, itu bagusnya jama' takhir. Jadi maghrib berlalu aja dulu, biar aja dulu maghrib, karena sampai isya itu kan panjang waktunya. Nak jam 10 kan menggawi isya. Nah, hanya digawinya jama' takhir. Nah, itu jelas banget itulah. Orang sembahyang jama' kasar nih. Tambah mangkasar pulang ada. Napa niatnya? Hafal ya dah. Ya, niatnya itu nang tapa pulayat belum tapi ingat nang usolli fardhu zuhri misalnya mangkasar tuh rakaataini qasran majmu'an ilaihil asru makmuman lillahi taala han maka itu tah. Oleh nak perjalanan dihafal ya dah. Kalau berjumat tuh bang ya aja Jumat. Nah kita 4 orang tuh berjumat. Orang musafir itu kada boleh mengangkat takbir dahulu. Kecuali orang yang sudah mukim di situ, orang mustautin di situ, 40 mengangkat takbir sudah. Itu perlu diperhatikan kita musafir. Kita bermusafir di hari Jumat sampai ke masjid sholat kita. Aina dahulu bertakbir kita nang sembahyang Jumat kita. Nang dirasa-rasa bila sudah 40 orang asli nang di situ sudah mengangkat takbir Jumat, makmumnya nah hanya kita mangkat. Karena bila kita mangkat padahal ada sah di kita sebelum genap 40 di orang. Dan beperjalanan tuh hati-hati bila hari Jumat lah, hati-hati tah. Itu bila mun kada cagar melaksanakan Jumat berdosa karena turunnya. Tahu cagar misalnya nih kan aku jam bilanya sampai di sini kan kada obat Jumat lagi. Jangan turun kecuali sebelum terbit matahari, terbit fajar. Matahari terbit fajar. Karena musafir berdosa kan. Summa nazala, kemudian Nabi turunlah kalau nazala tah. Fajama'a bainahuma, maka Nabi menjama' antara zuhur lawan asar. Ngarannya jama' takhir. Fa in zaghatis syamsu, apabila sudah gelincir matahari sampai waktu zuhur sudah, hanyar Nabi melaksanakan musafir qabla ayyar tahila, sebelum Nabi berangkat zuhur sudah hari, salat zuhra, Nabi sembahyang zuhur dah lah. Jangan orang bang tulak kayak apa ini alangnya jakanya tuntung akan sembahyang dulu hanyar tulakan. Nak ada sabaran bener nah. Summa rakiba, setelah salat zuhur tadi Nabi Muhammad
beperjalanan atau musafir. Nah tinggal asar berarti lagi telah asarnya kada kau dijama karena sudah digawi juhurnya. Nah berarti karena mun hendak menggawi asar berarti bisa haja kada 4 jadi 2 haja. Usolli fardal asri rak'ataini lillahi ta'ala atau rak'ataini adaan lillahi ta'ala. Kada 4 rakaat tapi 2 rakaat. Jama kada dijama karena juhurnya sudah. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatil Hakimi, di dalam riwayat Imam Hakim fil Arba'in, di dalam Arba'in sidin bi isnadin sahihin dengan sanad nang sahih. Salat zuhra wal asra summa rakiba. Nabi Muhammad salat zuhur dan salat asar kemudian Nabi berangkat. Berarti Nabi menggawi jama takdim lah. Wali Abi Nuaimin fi mustakhraji muslimin, dan daripada bagi Abi Nuaim fi mustakhraj Muslim, karena idza kana fi safarin, apabila Nabi di dalam perjalanan, fazalatis syamsu, kemudian tergelincirlah matahari sampai sudah waktu zuhur, shalat zuhra wal asra jami'an, Nabi Muhammad sembahyang zuhur dan asar jama', summa tahala, kemudian Nabi berangkat. Berarti jamak telah. Nomor 9 pulang. Wa an Muadzin qala wa an Muadzin radhiyallahu anhu qala kharajna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghazwati Tabuk fa kana yusalli adh-dhuhra wal 'ashra jami'an wal maghriba wal isya'a jami'an, rawahu Muslimun. Sama lawan hadis tadi nih. Riwayat Muaz bin Jabal pulang qala kharajna, kami keluar ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghazwati Tabuk, pada ghazwah Tabuk, pada waktu perang Tabuk. Fakana yusalli dhuhra wal asra jami'an, Nabi salat zuhur dan asar menjama', wal maghriba wal isya'a jami'an, pulang menjama' maghrib lawan isya', rawahu Muslimun. Meriwayatkan hadis ini oleh Imam Muslim. Kemudian nomor 10, wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah SAW, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala, Nabi bersabda, la taqsurus salata, janganlah kalian mengqasar salat fi aqalla min arba'ati burudin, lebih singkat, lebih pendek perjalanan daripada 4 burud. 4 burud. Berapa sedengannya 4 burud? 86 pal. 86 pal lah. Jangan kurang pada itu aja Nabi menganak mengkasar salat. Nah, jadi hadis nang tadi nang sampai 3 mil tadi atau 3 parsah tadi itu jarak itu batasannya masykuk, diragukan. Tapi nang sebenarnya ini nang diambil riwayat daripada Abdullah bin Abbas nih. Min Makkah, jaraknya daripada Makkah ila Usfana, sampai kepada Usfan. Sampai 86 dah palanya. Rawahad Daraqutni bi isnadin dhaifin wa sahihu annahu mauqufun kada akhrajahu Ibnu Khuzaimah. Nah, jadi ini jumhur ulama adalah ujar jumhur ulama man qasar menjama salat itu sampai 80 pal lebih.
tujuan. Bukan tingkas mana kita menjamak ada. Tujuan akhir 86 pal boleh sudah mengqasar. Selama tujuan akhir kita itu kada sampai 86 pal, jangan mengqasar. Tujuan tamana kabinuang, tujuan nih kabinuang, kada kawa lagi berarti. Tapi misalnya tujuan tadi misalnya ke Banjarmasin nang ratusan pal tadi, ratusan kilo tadi, nah kita sampai di Binuang mengqasar mulai situ kada apa-apa. Ini tujuan akhir maksudnya yang diperhatikan tak, tujuan akhirnya sampai di mana titik akhir kita. Nah kemudian yang terakhir ini hadis daripada orang musafir, wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala, daripada Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, ujar Rasulullah SAW, khairu ummati, sebaik-baik umatku itu adalah alladzina idza asa'u istaghfaru, apabila mereka berbuat salah mereka beristighfar. Dan jangankan nah itulah orang tuntung sembahyang, tuntung beribadat tuh bagus kata-katanya nang keluar di mulutnya apa? Astagfirullah. Tuntung salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ujarnya astagfirullah. Itu bagus tuh. Kenapa garang jar? Maka tuntung beribadat, maka istighfar lah. Kalau rahatan kita beribadat tadi campurannya ada yang kada baik, apalagi di hati itu. Nah, misalnya beribadat pada zahirnya tapi di hatinya minta tangguh, minta lihat, minta nilai lawan manusia, kada baik tak? Makanya kata-kata nang tas benar tuh napa tuntung sembahyang bujat astagfirullah. An itu tuntung beribadat tuh lah, tuntung sembahyang kok, apalagi tuntung maksiat. Ujar Ibnu Arabi di dalam kitab Sidin Futuhatul Makkiyah, nasihat Sidin tuh di juz nang ke-9 tuh. Ujar Sidin, apabila kita tuh melaksanakan maksiat di satu tempat, ganti lawan ibadat di situ pulang. Di mana tempat kita maksiat, ganti di situ membaca Yasin kah, membaca salawat kah, baca Quran kah, dan ibadah lain. Nang di mana tempat tersebut asalnya bekas kita gawe maksiat, supaya terkifarat, tertebus dengan kebaikan. Habisan kejahatan tadi. Wa idza safaru, apabila umatku tadi bermusafir, qasaru wa aftaru, mereka mengqasar salatnya, wa aftaru, dan mereka berbuka, maksudnya kada puasa ketika di perjalanan, lamun kada sanggup lagi puasa. Nah tapi bilanya waktu perjalanan tadi sanggup aja puasa, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, bagus ya Allah taala kita berpuasa aja, muntahan menjagar mamati baik buka. Ada tahan lagi jagar mati ya, awak jangan dikarasi. Akhrajahu Tabrani fil Awsat bi isnadin dhaifin. Nah, sanadnya apa? Dhaif. Wa huwa fi mursali Sa'id bin al-Musayyib indal Baihaqi mukhtasaran. Nah, itu habis sudahlah masalah salat orang nang di dalam perjalanan. Nah, tinggal lagi berikutnya itu beberapa buting hadis lagi. 1 2 3 lah, 3 buting tah. Itu tentang orang sholat orang sakit. Insyaallah akan datang tah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'ayuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.